Moko. 아니 저리네 매 한 바
Enough. Ilula nje sesiright manje
kufanele ukuthi uthathe ibhokisi libeke ngendlela.
Siyabonga bomapholoba ukuthi namhlanje usuku esikhombisana ngalo ukuthi namhlanje silethe umakoti ozophekela abangamapholoba. Thina njengamashandu sithi siyathokoza lokho okwenzeka namhlanje ngoba siyabona ukuthi simukelekile. Umapholoba sithi siyabonga kakhulu. Esikufisayo sifisa ukuthi kube nobuhle njengoba namhlanje sikule ndawo ukuthi sizoshadisana. Sikhanda ihlobo, sicela ihlobo zethu singapheli. Ngoba hamba ihlobo iphele. Kodwa thina sithi njengamashandi angapheli. Siyakhuleka ke uma wethu ozala thina ukuthi namhlanje silethe udadewethu ngela akho sici akho lishoda khona yonke into iphelele. Uma ngathi bathi uma iphelele hayi khonyana uqedile manje uma kushodayo ngoba silana nje sikhuleka ngisho komkhulu nogogo ukuthi namhlanje umapholoba asibambisane kungapheli. Sikhuleka kumkhulu kuhamba oncane mancishana uba zigini ngagqobana ukuthi cha naku kuphela umakoti wakhe silethile lapha. Siyafisa ukuthi naye ahambe nomakoti wakhe amgade imkhuhlane udadewethu asinaso ngesicanazi ukuthi khona la ishaka khona la igula khona ngoba siyelapha nje uyaphila. Hayi lesikelele bomapholoba ugula wena nangu nesi khona nje khona thina ngapha kodwa nesa kwenze njani banapho lapha ke bazali lapha ke umapholoba ngaleso sihle ukuthi hayi konke sokwenza la kuhle nakube buhle nakini. Ngibonga kakhulu ke isihlangano.
The truth ayeka ke lapho ubovu ngebona
Umshado ikhanda planelelo. Yabo. Umshado ikhanda planelelo. Ebiphansi lemonopoly boy khona izobamba nepanel. Ungaya ukuthi No, uthi ngiphinde ngimove because abekho phela ithubule abantu.
Uncle, siyabuza ukuthi ungqoko uyamthanda na? Hamba. Saphina qatha ukugcina lokho. Umthetho wenkosi uyabuza ukuthi ungqoko uyamthanda na? Hayi bengikudala bengingazi ukuthi uyangithanda bengikudala. Bengingazi ukuthi uyangithanda bengikudala bengingazi ukuthi uyangithanda bengikudala bengingazi ukuthi
siyavuma ufunde basese siyavuma ufunde basese siyavuma siyavuma batala befunda batange batala befunda
Abraço. Tchau, tchau.
senza abantu. Obonga Oh, numbers. Right, maganda na Tuan.
Ngiyakikizela njalo mntwana. Kaluzimkhona. Uluyanda. Kalu Uyolanda. Uzimkhona. Mina
Sorry, man.